مرحبا بكم على chaîne éducative Elvia Academy. هوني تلقاو tout ce que vous voulez en fait. Correction d'exercices, correction de devoirs, résumé du cours, explication du cours. من septième année de base حتى كشي البكالوريا في beaucoup de matières. اليوم maths, sciences, physique, عربية, français, anglais, technique, éventuellement économie et gestion, là je mets l'économie ou gestion. Donc n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne Elvia Academy pour recevoir tout ce qui est nouveau, de mettre la mention j'aime sur les vidéos, de les partager avec vos copains et surtout, surtout, mettez plein de commentaires. C'est avec vos commentaires qu'on évolue, qu'on donne le meilleur de nous-mêmes en fait. Alors, comme promis, في فيديو اللي سبقت هذيا, c'était vidéo nombre complexe 1. قلت لكم on va corriger un exercice où on va utiliser tout ce qu'on a vu en fait lors de ce cours. Donc, on va chercher à trouver comment résoudre un exercice où il y a une recherche d'ensemble de points en utilisant les propriétés que nous connaissons. اللي هما اللي شفناهم في الدرس nombre complexe 1. Donc, نشوفوا l'exercice qui est assez riche. J'ai de correction directe. Donc, le plan complexe P est rapporté à un repère orthonormé OIJ, soit les points I et J d'affixes respectives I, moins I et 2I, soit l'application F de P privé de I, donc je n'ai le point I d'affixe moins I, dans P, qui a M associé M', tel que l'affixe M', ou Z' égale moins 2Z plus I sur IZ moins 1. Premièrement, déterminer l'ensemble des points M tels que Z soit réel. Donc, tel que, Z', le prime retard, tel que Z'. Z, c'est un nombre complexe, on le sait. Donc, il fait que Z' réel. نرجعوا نشوفوا solution. خموا. قلنا عندنا طريقتين فك الريكاب اللي عملته لكم في الاخر في الفيديو. قلنا الطريقة الأولى نلوج على Z'. ونوري اللي pour que Z' soit réel, une partie imaginaire égale 0. Et je trouve c'est quoi cet ensemble. Ou bien, Z est réel إذا كان Z égale Z' bar. Donc, on va voir ça. C'est ce que je vais utiliser ici. وراو تنجموا تستعملوهم الزوز. يعني الأولانية كيفاش نعملوا اللي هي أنا ديما نقول la méthode la plus sûre. C'est vous remplacez Z par X plus Y وتخدم الخدمة الكل. Donc, tu cherches Z'. تكتب الفورم algébrique نتاعها وتقول Z réel si et seulement si imaginaire de Z' égale 0 تكمل تخدم. Donc, je vais utiliser Z' égale Z' bar. Ceci est équivalent à moins 2Z plus I. خليني نحط curseur باش هكا يكتبوا معايا. Sur IZ moins 1 égale moins 2Z plus I sur IZ moins 1. الكلها باغ راه مش كالفوقانية. اللي تعطيني ما قلنا احنا كي يبدا هذا الكل باغ يعني هذا باغ على هذا باغ. Donc, moins 2Z plus I sur IZ moins 1 égale باهي. إجا نشوفوا كيفاش نحسبوا توا الكونجوغي. moins 2 bien sûr ما عندهاش كونجوغي. الكونجوغي نتاعها هي moins 2 خاطرو غيال. Z تولي Z bar. Donc, moins 2Z bar والبلس I تولي moins I. اتفقنا؟ sur هذه Z. الكونجوغي نتاع I هي moins I. الكونجوغي نتاع Z هي Z bar. الكونجوغي نتاع 1 هي 1. Donc, باش تقعد moins 1. Donc, moins 2Z bar moins I sur IZ bar moins 1. حطيت le moins en facteur للزوز. تعطيني 2Z bar plus I sur IZ bar plus 1. معايا ماك؟ باهي. تو باش نعمل عندي A sur B égale C sur D. Produit des moyens égale produit des extrêmes. Donc, باش نضرب هذه في هذه تساوي هذه في هذه. هكا ولا؟ Donc, moins 2Z plus I facteur de IZ plus 1 égale facteur de IZ bar plus 1 égale 2Z bar plus I facteur de IZ moins 1. داكوردو؟ ماذا بالكم تخدموا فيها وحدكم. حتى اللي ما فهمش من الأول ولقى مثلا فسرت له من الأول يكمل وحده ما يبقاش يستنى فيا. داكوغ؟ دونك moins 2I Z bar moins 2Z moins Z bar plus I. Donc j'ai fait le développement. هذه باش تعطيني moins 2I Z bar. بعد باش نضرب 1 fois 2Z تعطيني moins 2Z plus I fois I Z bar تعطيني I au carré هي moins 1. Donc moins Z bar تولي plus I fois 1 اللي هي plus I. نعمل نفس الشيء هنايا باش تعطيني 2I Z bar fois Z اللي هي Z bar. Ensuite moins 2 Z bar. Donc ضربت هذه في هذه plus I au carré Z. Donc I au carré هي moins 1. Donc تعطيني moins Z et plus I fois moins 1 moins I. باهي باش نرجع الجماعة الكل غادي.
هذه اش باش تولي لي؟ رجعت لهوني، رجعت لليمين راني. دونك ولات 2i z بار بلس 2i z بار تعطيني 4i z بار. انسويت عندي موان 2 z بار، هذه كي ترجع من هوني تولي بلس z بار. دونك موان 2 z بار بلس z بار تعطيني موان z بار. عندي موان z موان 2 z كي ترجع من الشيره الاخرى تولي بلس 2 z. دونك 2 z موان z تعطيني بلس z. وعندي موان زي تولي لي موان 2 z ايغال 0. On est d'accord là؟ باهي نكتبوها واضحة. دونك ولات عندي z بار ايغال موان ان كار i z موان z بار، حطيت ان كار i en facteur. راه نرجع او باردون، فهمت شو عملت؟ قسمت الكل على 4 en fait. بلوتو قسمت مش على 4، على 4i. داكوغ؟ دونك عطاتني زد بار. اخدموها هذيا باش نخليها لكم ليكم نتوما، حرقتها شويه ليتاب. دونك هذيا سور 4i الكلهم باش نقسم سور 4i. دونك باش تولي موان ان كار خاطر 1 سور i هي موان زي، دونك باش تولي موان ان كار i. فهمتوها ولا؟ وموان 2 زي سور 4i الاي والاي باش يطيروا هكا ولا؟ باش تولي لي موان ان دومي. تبعوا فيا قاعدين؟ Donc, on va avoir z bar moins un quart i facteur de z moins z bar moins un demi égale 0. نعرف اللي z moins z bar تفكروا كالغيكاب اللي عملتها لكم في الفيديو اللي فات، تعطيني 2i imaginaire de z. donc باش نعوضها، و z bar هي module de z au carré moins un demi i bien sûr moins un demi i imaginaire de z moins un demi égale moins un quart i fois 2 imaginaire de z moins un demi égale 0. توا جو في بوزي، مش من الاول، يعني خدمت الخدمه الكل اي جو في بوزي. مع العلم نجم نعمل هكا وهكا، راه سي كوم فو فولي. دونك سي جو بوز زد ايغال اكس بلس y موديول دو زد، نعرفوا اللي هو راسين دو اكس كاري بلس y au carré. دونك موديول دو زد au carré هي اكس كاري بلس y كاري. انسويت 2 ايماجينير دو زد معناتها 2 y باش تولي عندي الاي والاي ولات موان 1 مع الموان تولي بلس. انسويت عندي 2 sur 4 اللي هي 1 demi. D'accord? Moins 1 demi égale 0. Donc, x carré plus y carré plus 1 demi y moins 1 demi égale 0. Et là, je vais passer pour chercher cet ensemble. L'ensemble هذايا كل ما تلقى كاري خمم راهو au moins باش يكون فما cercle. Possible معناتها عندي 90% cercle. Parce que je peux avoir un point en fait. Voilà l'ensemble vide. دونك لكن المكثر في الاكزرسيسات ديما تيح لنا سيركل. معناتها كيفاش نلقى توا ليكواسيون تاع السيركل؟ السيركل باش ديفيني اللي ديفيني بار ان سنتر، بار لو سنتر دو سيركل اي لو ريون اللي هما نلقاهم في الخدمه هذيا. سي جو ريغارد ايسي اكس كاري ما معاهاش اكسات، دونك خليها اكس كاري. نجي نشوف الاي كاري، اي كاري بلس ان دومي اي، هذايا سي لو ديبي دان برودوي ريماركابل. باش نعطيكم استوس سهله على الاخر. اش تعملوا؟ اللي لاصق في الاي قسموه على 2 وخذوا العلامه اللي فما. دونك فما بلس باش نحط بلس y بلس 1 دومي شطر ال 1 دومي هي 1 sur 4. ريتوا العدد هذايا ديريكتومون اعمل موان الكاري نتاعو. فهمتوها الفازه؟ هي سي لا فورم كانونيك. اما انا باش نعطيكم لاستوس من الاخر، معناتها من الاخر ومن الاخر. شنو تعمل؟ كي يعطيني y كاري بلس a y شنو نعمل y au carré، نعمل y بلس a sur 2 le tout au carré moins a au carré sur 4. تسمعوا فيا قاعدين ما؟ D'accord. Donc, c'est ce que j'ai fait. Y carré plus 1 demi y هي y plus 1 quart au carré moins 1 sur 16 moins 1 demi égale 0. باش نحسبهم هذوما، نرجعهم الشيرة الأخرى باش تعطيني x carré plus y plus 1 quart le tout au carré égale 9 sur 16. هوني وحدنا المقامات. Donc, ولات عندي 1 sur 16 plus 1 demi اللي هي 9 sur 16 qui est égal à 3 quarts le tout au carré. لقينا الجنة تو هكا ولا؟ شوفوا البوان كيفاش. انا ليكواسيون دان سيركل كيفاش شفناها عملناو في دوزيام، فمش عملناو الولد عملناو في دوزيام. دونك هي x moins x0 au carré plus y moins y0 au carré égale r au carré. الار هو حاضر باش الاكس 0 هنايا هي صفر خاطر عندي كان اكس. الاي 0 هي موان ان كار، ديما المقابل نتاع العدد اللي عندك لوبوزي. دونك E, c'est le cercle de centre oméga de rayon 0 moins 1 quart
de centre oméga de coordonnées 0 moins 1 quart et de rayon R égale 3 sur 4 privé du point I. تتفكروا هاك البوان I هاك اللي راهو برشا منكم تفاووها هاك اللي نحيناه P moins I نحينا الإي. توا كي نشوف الإي كان نعوضها في الإيكواسيون الإي ما هي 1 moins 1 هكا ولا هذوكم الكوردوني نتاعها مادامي moins I لا فيكس دونك pardon 0 moins 1 مش 1 moins 1 donc الإكس هي 0 je fais 0 au carré plus moins 1 plus 1 quart au carré شو تجيني moins 1 plus 1 quart au carré هي moins 3 quart au carré اللي هي 9 sur 16 اللي هي الR carré هكا ولا donc البوان هذا موجود في السيركل or احنا من الاول قال لنا نحيوه البوان donc ça sera le cercle privé du point I نحيو le point I. نرجع نشوفوا deuxième question bien sûr. Déterminer l'ensemble F des points M tels que Z' soit imaginaire pur. Donc احنا خادمين الخدمة كاملة تو. Juste باش نحط سيني موان خاطر باش تولي Z' égale moins Z bar. Donc هوني باش نولي نزرب لكم شوية. Je vais عندي un signe moins. Moins 2Z plus I sur IZ moins 1 égale 2Z bar plus I sur moins IZ bar moins 1. كنت تفكروا حسبنا الحسبة الكل. توا جوست زدت الموان لوطة هنايا. كانت 2Z bar plus I sur IZ Z bar plus 1. هاكا حطيت موان. باش حطيت الموان هذايا. Je vais faire le développement. باش يعطيني moins 2Z plus I facteur de moins IZ moins 1. هذه في هذه égale هذه في هذه. Égale IZ moins 1 facteur de 2Z bar plus I. Dame développement, moins, au moins, toi les plus, 2i z bar, plus 2z, moins i au carré z bar, il y a plus z bar, moins i, égale 2i z bar, moins z, علاش عملناها moins z, خاطر عندي i z fois i. تعطيني i au carré z, اللي هي moins 1 fois z, اللي هي moins z. moins 1 fois 2z bar تعطيني moins 2z bar moins 1 fois i تعطيني moins i شاش عندي هذه وهذه باش يطيروا عندي هذه وهذه باش يطيروا نرجع جماعة الكل مشيرة هون باش تولي 2z plus z اللي هي 3z plus z bar plus 2z bar اللي هي 3z bar égale 0 je peux simplifier par 3 تقعد لي z plus z bar égale 0. Je pose encore une fois z égale x plus y ou a plus ib qui m'a تحبوا. Z plus z bar, il y a 2 réels de z. Donc, je t'attends 2x. 2x égale 0, x égale 0. نعرفوها x égale 0, c'est la droite. C'est l'axe des ordonnées. هكا ولا؟ L'axe des ordonnées, madame عندي i هي 0 moins 1, donc il appartient à l'axe des ordonnées. Donc, ils ont نحي. Or, I est un point de la droite d'équation x égale 0. Par suite, F est la droite d'équation x égale 0, privé du point I. شفت كل مرة احنا نحيو في البوان I. نمشيو للtroisième question. نرجع فيها. Donc, petit c, déterminer l'ensemble des points, l'ensemble G des points M tels que module de Z' égale 2. Donc, module de Z' égale 2. معناتها module de moins 2z plus i sur iz moins 1 égale 2. يعني module de moins 2z plus i égale 2 fois module de iz moins 1. خاطر module de z sur z' هو module de z sur module de z'. يعني هوني باش نحط le moins 2 en facteur. باش هكا كنجم نعمل simplification. كي نحط le moins 2 en facteur تقعد لي z moins 1 demi i. خاطر حطيت 2 en facteur. égale 2 fois module 2 هوني باش نحط i en facteur. ديما استراتيجي كيما هكا يعني من الاخر ديما حاولوا كي يبدا عندي موديول قد موديول ردوا زد موديول دو زد موان زد 0 ايكال موديول دو زد موان زد 1 هذه هي لاستوس دونك خرجت 2 ان فاكتور بيان سور موديول دو موان 2 هو لا فالور ابسولو دو موان 2 اللي هي 2 عندي والموديول نتاع اي كيف هو 1 الوغ اش قاعد لي دونك 2 و 2 باش يطيروا موديول دو اي هو 1 تقعد لي z de moins 1 demi i égale module pardon de z de moins 1 demi i égale module de z plus i. ل 1 demi i ما نعرفش la fixe تاع 1 point اما نعرف نصورو في الريبير. Donc je vais choisir K le point d'affixe 1 demi i. Oui وقت اللي يبدا ما عنديش البوان انا اللي نختارو انا جو لو بوز. هذه الحاجه يمكن ليكسيبسيون اللي موجوده في لي زيكزارسيس انك tu peux poser. يقول قايل ما عنديش في الدوني منين باش نجيبو انا نو tu le poses. Donc soit K le point d'affixe 1 demi z
الإي الموان نعرفوها عاد هي البوان إي. دونك شو اللي عندي؟ قلنا هذه مسافة، هذه زد ام موان زد كا إيجال زد ام موان زد إي. دونك ام كا إيجال ام إي. بالطبيعة هذه سي لا ميدياتريس، لونسومبل جي هو الميدياتريس دو كا إي. شفتوا قداش من انسامبل تعدى بينا؟ حتى نتوما كان ماكمش انتريسي فما بارتي في الفيديو الثالثه ان شاء الله اللي فيه لي كومبلكس باش يكون فيها ريشيرش دونسامبل دو بوين كل حاجه شنو تعطيني، خاطر جماعه المات والسيونس يقراو لي لارغومون اللي هو زايد عليكم. دونك هذاك علاش جي بريفيري نحطها في الفيديو 3 اللي فيها نتاع جماعه السيونس والمات سورتو. Donc, deuxième question, vérifiez que si z est différent de moins i, alors z' moins 2i, facteur de z plus i égale 3. On va en déduire que jm' fois im égale 3, en déduire l'image du cercle C de centre i et de rayon 1 par f. Alors, nous pour vérifier que z' moins 2i fois z plus i égale 3. Donc, il est là. C'est écrit, la question elle est là. Donc z' moins 2i fois z plus i, عوضت z' بالقيمة متاعها. Je vais réduire au même dénominateur, bien sûr. Je t'atteins moins 2z plus i moins 2i, facteur de iz plus 1 sur iz moins 1 fois z plus i. اللي هي moins 2z plus 2z باش تطير, i plus 2i تعطيني 3i, facteur de z plus i sur moins iz moins 1. ما نعرفش sur iz moins 1, ما نعرفش الموا هذه منين جات. Donc, نحيوها خاطر فماش موا من أصله. Donc, c'est égal à 3 iz moins 1. قد ما نعملوا on fait attention ديما فما موا هكا ينقزلك ولا فازة. Donc, 3 facteurs de iz moins 1 sur iz moins 1 اللي هي 3. هوني عملت ديفلوبمون راهو iz plus i au carré اللي هي iz moins 1. D'accord? Bien sûr هذه باش نستعملها في حكاية على خاطر أنا كي تبدا عندي z' moins 2i facteur de z plus i égale 3 معناتها الموديول متاعها égale module de 3. module de 3 هو 3. Donc voilà عندي module de z' moins 2i fois module de z moins i égale 3. هذه هي z' moins zj وهذه هي z' moins zi égale 3. يعني jm' fois im égale 3. هذه اللي طلبوا مني هو. طلبتوا منكم en fait. Si M appartient au cercle de centre I de rayon 1, شو معناتها M appartient au cercle de centre I de rayon 1 معناتها IM égale 1 هكا ولا؟ مادام IM égale 1 باش تولي JM' égale 3. JM' égale 3 معناتها M' appartient au cercle de centre G, de rayon de centre J et de rayon 3. C'est ça l'ensemble. Donc F de cercle C de centre I et de rayon 1 هو le cercle C' de centre J et de rayon 3. عاودوها الفيديو هذه. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Je vous conseille de faire cet exercice par vous-même et ensuite consulter la correction. L'exercice est علاش حطيته dans sa totalité من الأول. Donc il suffit de mettre une capture, de faire une capture écran et de commencer à travailler l'exercice pour ensuite reprendre la vidéo à chaque fois pour corriger l'exercice. Donc, نتمنى أن الفيديو عجبتكم. Mettez plein de commentaires. Mettez la mention j'aime si la vidéo vous a plu. Éventuellement, j'aime pas si vous n'aimez pas. Partagez la vidéo avec vos copains et abonnez-vous à la chaîne LVA Academy. Sinon, vous pouvez consulter notre site www.lva-academy.com qui est une plateforme et un site où vous trouverez ces vidéos, vous trouverez le résumé de ce cours, vous trouverez d'autres exercices et les corrections qui sont pour les abonnés. Si vous regardez, vous allez trouver beaucoup de séries qui sont en téléchargement libre. Elle est prévisualisée, est gratuite pour vous. C'est un cadeau pour vous. Saisissez l'occasion et je vous vois à la prochaine vidéo. Au revoir.